Hun hoih hun manpha hong ngahsak Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni hun tomno hong kiseh tak ciangin ah ka lungdam in a hiang, bangmah thu gen siam kei ta leng Lai Siangtho mun khat bek sim leng zong cih thumanna tawh hong ding hi in ah, no ngaite na siam zaw le uh cin cih hong thum masa ing. Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning. James a lian 2 a neu 14. Sanggamte aw, mi khat in upna ka nei hi a cih hangin a sepna in a zuih kei leh bang phattuamna om ding ahi hiam? Tua a upna bek in amah honkhia ding ahi hiam? Lai Siangtho simna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I Lai Siangtho simna mah bangin ah, leitung i nuntakna sungah i kisap cin, i kisap le i zuih ding a kilawm mi tampi takin ah, hoih i sak hangah i zuih zawh loh cin hi. Kei mahmah in zong, Lai Siangtho sunga banga i gamtat, i kampau, i gamtat zia, i kampau zia pen, Pasian deihna tawh kilawm kituak mah hiam cih ei le ei i kisit ding, tua ka lungsim ah hong om in ah, bang hang, bangzah taka Pasian i up hangin ah i gamtat i kampauna ah i gah cin hi, i gah ah hong kimuhkhiat theih kei leh bang i upna in bang hiam cih i kisittel ding tua. Kei mahmah zong tuni ka thalakna ding a kong gen hi in ah, hih bang kong gen ciangin ah amah zong bang hi tuan a hiam, bang zui zo tuan a hiam, a gamtat bang a lakkha tuan a hiam cih zong ci thei ding a hiang, kei mahmah zong ka thalakna ding ci-a hoih ka sak kam hi in ah, i Khristian nuntakna sungah, i gamtat zia, i kampau zia, i kisit ding mahmah hoihsa deih ka hih manin ah tua hi hong simkhia le hong genkhia hi. Pasian deihna Lai Siangtho sungah Pasian deihna banga i gamtat kim ding baih lo, leitung pen Satan gam ahih mah bangin ah Satan khaici ci ni, thu hoih lo, thusia tampi tak om in ah kihawmthawhna tam mahmah in ah, en zong mi hawmthawh, mi in zong ei hong hawmthawh in, tua kawmkal ah i nuntakna i gah pen, thu um lo mite banga i om loh ding, tua hoih ka sa a, cihnopna, bang hiam cih leh en zong mi hawmthawh, mi hawmthawh mahmah in ah, tua pen en nang tua ci teh, tua ci teh ci-in va kitawng, va tawng in ah, va ko gawp in hi leng pen i gah mi in hong bangci muh theih tam, i hawmthawh ahih leh zong tha pia in ah hanthawn in thu ngetsak. Tua ciang tua banah ci ni, ei zong en mi hawmthawh mahmah, ei zong mi in hong hawmthawh cih pen kingaihsun leng pen ei zong kicing het lo, mihing hi in ah a kicing kim ding baih het lo in ah, i nuntakna sungah, i Khristian nuntakna sungah i gah pen bangci gah khiat i hiam cih i kingaihsut ding tua hoihsa mahmah ing. Tua ciang i kampau bangteng kampau khia, i kam i lei in pen, a neu mahmah khat ahi hangin ah thusia, sihna nangawn hong tun thei hi cih zong i ngaihsut ding, i theih ding kisam mahmah in ah, makaite, i makaite, i upate, i siate ahi zongin ah zong kicing khin lo mah ding hi in a hiang, amau zong mihing mah hi in ah tua pen i theihsiam ding kisam mahmah sa ing. I Khristian nuntakna sungah bek tham loin ei PLM te zong, PLM makai pen a hunhun a, Pasian in hong sehte a kiseh a kihi toto hi in ah, i makaite vaihawm bangbang ci ni zong i manna zong i gah khat mah hi in ah, gentehna in ah a beisa bangah tua la sa ni ei ci in ah la sin ding ci. Nasem pawlkhat bang pai thei lo zel in ah, a sin lote ding lo ding a kici ciang din loh pah zong i gah, i thumanna khat mah hi in ah, tua ciang i sin theih loh hangin ah i vekin ding ni ei a cih leh zong ding pah lel ding ei. Tua ciang i nik tua ni, nik tuate teng ni ei hong kicih leh zong makai teng cih bangbang i manna pen teng suk pah lel ding ei, a dang i ten nop zawk a om phial zongin. In tua pen i gah khat, i thumanna khat, makaite i pi muhna, i pi bawlna khat hi cih kei ngaihsutna hi in ah. In ah, bangzah takin Pasian um ing ci in ah, thu ngenngen in ah, i lamlam ah i awngawng phial zongin ah i gamtat i kampau in thu hong khen in ah i gah bang gah kha ka hiam cih i kingaihsut ding pen hoihsa mahmah in, hoihsa mahmah ing. Tua ciangin ah ei i nuntakna sungah hoih maw, kei hoih maw, hoih lo maw cih i kisittel theih nading a pen nisim a limlang mai-ah ki-en den i ve maw, a kuakua. Nisim a i ki-et mah banga, zing nitak khawng bang cianga tuni, tu sunin kei bangteng gamta a, bangteng kampau ka hiam cih tua pen ngaihsun leng pen ei le ei mahmah zong, aw tua ka kampau aw ei hoih kei se min, mi zakna ah cih i cih hun zong om in ah, nidang ciang tua dan tua ci nawn kei ning ei cih khawng kisit ngei ding a ve vua no zong kei zong, in ei le ei kisit in ah limlang mai-a i ki-et mah bangin ah nisimin kisit in ah Lai Siangtho mah tawh tha lai in ah hi leng hihte pen i Satan khaici vawh a hoih lo, gitlohna ahi zong, mi gensiatna ahi zong, Satan khaici vawh teng khempeuh leitung hi in ah Satan gam hi in ah a om ding mah hi in ah ei Khristian taten tuate kizosak het lo a, Pasian deihna banga i gamtat i kampau ding ei le ei kisittel a, Khristian nuntakna Topa deihna banga i nuntak ding tua hong hanthawn nuam ing in ah tua ciang hihte khempeuh i zawh nadingin bang kisam hiam cih leh kitheihsiamna zong kisam, kitheihsiamna a om theih nadinga itna kisam in ah itna om peuh leh kitheihsiam baih mahmah e maw. In ah i itna om kei leh bel i kitheihsiam ding haksa mahmah e. Innkuan sung bek ahi zongin, teek le mo kikal ahi zongin, tua pen kitheihsiamna kisam in ah hih i theihsiam zawh nadinga itna kisam in ah itna nei in ah i hih peuh leng, na khempeuh kitheisiam, itna in maisak lah nei lo hi a cih mah bangin ah itna kisam in ah i pawlpi mi, i pawlpi sung ahi zong i Zomi sung leitung sung, leitungah pen itna mah kisam penpen in ah itna hong om photphot le pen, i innkuan sung hong nuam in ah i pawlpi sung nuam in ah, khantohna om hi cih tua teng hong hanthawn nuam hi ing in ah Topan i tanciat adingin thupha hong piaksak ta hen.